Ahee na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha ta khelo leyi album ya Dr. Joe Shirimani songs ya 2022. To be honest, mina I was shocked guys. Mina I was shocked. So hi fike hi sungula hi vona Dr. Joe Shirimani yi fika yi posta that can we say a cover laha hi nga fika swi vona fika ku tsariwa ku Dr. Joe Shirimani Joe this Joe that immediately ni vona deep down no vhela ni ku ho swo maybe yi ta yi kha yi humesa single Dr. Joe Shirimani hi leswi a ni hleketele swona sweswo sweswo a yi swi poste hi ti 19 December of course ni vhele ni ku ho swo ku ho yi ta vuya yi release na single na yona however e mhaka yi yi cinca loko se ni ya hlangana na na track list manjheni yi tsale ku 6 hours ago swo ku it's either yi postiwe hi 11 pm ya ti 19 or yi postiwe hi 12 am ya today ku nga ti 20 ta December. Nhlamulo ngoma mina to be honest, so let's not say any negative things on this video. So hi ta kha hi hlaya this track list yi ze yi helela. Yeah, so loko hi vona track 1 swi vona ku hayi yi fike yi tsariwa ku nghena nhongana. Okay, as we can see it's quite funny. Yeah, track number 2 va ku xan'wa magezi. Then track number 3 a yi dumi. Track number 4 chucha nchungu. Okay, featuring Ntsako Shirimani. Ntsako Shirimani luwa n'wana wa kona. Hi xitalo laha xi nga kona lexi eyi track ya kona yi fika yi vutha hopefully na this time around yi ta yi kha yi ba. Track number 5 va ku ya Majarimani featuring Nasi Matlala. Oh, ku na Nasi Matlala na Flora N'wacoka. Okay, tihlanganeni tihlanganeni ka this track, track 5. Also waiting for this one. Normally mina ni ti rhandzela beef but this one track leyiwa track number 5 na ku twa ku va hetisa layini. Track number 6 Joe this Joe that. Dr. Joe Shirimani ku endleke yini? Wa mi title yi va yi ri beef. This track no man. This title loko mo yi languta kahle yi na vubeef xikarhi mani ku man even if ku ri beef ya xicele mara there's going to be a beef, some sort of a beef ka this track. Vo ku yi nga tiku ya beef wa mani but there's a high chance yo yi nga mi kuma ku beef ya kona yi va yi kha yi khumba ngopfu Mr Post, but this track ne a le i beef even if ku ri beef ya xicele mara this is going to be a beef, some sort of a beef leswi nga ta humelela. Track number 7 gandaganda ya ka Gaza. Track number 8 a hi tleli. Track number 9 n'wamarhungani. Track number 10 botiwile. Another thing lexi ni nga swi vona la, I'm impressed by Dr. Joe Shirimani because ku hava remix, a ni vonangi remix mina la. Ni hlaya hinkwayo didenge a ni vonangi remix la, even if remix yi kona yi ngo va yi ri yin'we, so I'm actually impressed. Loko na remix yi nga maybe ku ri yin'we the way leswi nga tsarisa xiswona la mani vona nyana. Yeah, so executive producers very Steven Makhongela na and Dr. Joe Shirimani ntsena. So there is a problem here because lava nga tlanga ti-keyboard a va tsariwangi la and ni twe mavarivari va ku Dr. Joe Shirimani a yi swi koti ku chaya leswi ni nga twa swo se a ni tivi, se ni hlamarisa na hi ku la a hi yi voni list ya vanhu lava nga chala ma vona nyana. So I think it's very very wrong leswi va ku swi endlekeni ka leswa so mi kuma ku munhu a fika a nga tsariwangi. But hayi a ridzi so lexi mi nga ta xi endla n'wina fambani ka page ra Dr. Joe Shirimani hi roho leri mi ya mi ya follow or mi like mi kota ku kuma date because ku ha date la because swo ndla yi fika ya humesa hi January mina sweswi mina no ku assume-ni ku yi ta hume December, so famba mi ya follow his page. Loko ku ri a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Lembe leri ni nga ta xava movha bafowethu na chemba ni ya diba ka silwana.